Apolisi ku Lilongwe amanga banja lina ndi anthu ena 6 powaganizira kuti anabera 264 miliyoni kwacha kampani ya Salima Sugar pogwiritsa ntchito zikalata za banki zabodza. Mneneri wa polisi ku Lilongwe a Hastings Chigalu wati banjali ndi la mayi Smida Juma a zaka 40 aku Blantyre ndi bambo Najulu Mia yemwe ndi wa zaka 56 ochokera mdziko la Bangladesh. Anthu ena omwe amangidwa malinga ndi a Chigalu ndi a Kevin Gala, Mike Nkhono, Vincent Phiri, Alick Rapson, Abbas Adam omwe ndi nzika ya dziko la Tanzania komanso a Innocent Zinjalo omwe ndi nzika ya dziko la Burundi. Achigalu ati anthuwa akuganiziridwa kuti mwezi wa Meyi mkaziyo ndi mwamuna wake anapita ku likulu la Salima Sugar ku Area 47 mu mzinda wa Lilongwe kukafotokoza kuti akufuna shuga wochuluka kwambiri yemwe amafuna agawire anthu ovutika ku Chikwawa ngati mbali imodzi ya ntchito zawo zachifundo. Koma atauzidwa kuti akufunika kupereka ndalama pang'ono kuti apatsidwe shugayo, banjalo linakachita deposit 12,300,000 kwacha ku akaunti ya Salima Sugar ndipo anasintha zikalata za umboni za ku bank kuonjezerapo ma zero ndipo anayifikitsa ndalamayi pa 123 million kwacha. Pa tsikuli awiriwa anabera kampani matani 60 a shuga atapereka ma deposit slip ochita kukonza, atero Achigalu. Iwo ati patatha masiku banjalo linapitanso ku banki kukayika 30,750 kwacha yomwe anayionjezera maziro nkuifikitsa pa 30,750,000 kwacha ndipo anakasiyanso 110,960 kwacha yomwe anayisintha nkuifikitsa pa 110,960,000 kwacha ndipo anakagwiritsa ntchito ma deposit slip okonzawo kutenganso shuga ochuluka. Apa ndi pomwe awiriwa anathawa komanso kutchola masimu kadi awo kuti asawapezenso. Mkulu woona za ndalama ku kampani ya Salima Sugar atazindikira izi anakanena ku polisi ndipo apolisi anagwira banjali ku Ndilande ku Blantyre. Atamangidwa awiriwa aulula enawo omwe akuti anawathandiza pa upanduwo komanso kugulitsa shuga yenseyo mwansangasanga pa mtengo wa 91 million kwacha, atero Achigalu.